Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 22 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Rohingya ókkolore faratiya giddi zulum ottasari ókkol Mog bagiye gorédde iín odda, ziín Rohingya ókkol Bangladecór mare gólibolla ózi táikke dé laldiya mare duk tokolifor hálotor babote, da Rohingyar mabalar babote, ziín stakeholder asé iínor babote dialogue goríbo buli hoi Bangladecór hókumotor torfóttun kanuni elan goijjé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Eha ziín Mog bagiye Arkanore kobza goijjé dé, ere Mongdu Bodidong ziín niki asé, iínore yó kobza gorónor baade Mongdu Bodidongor mare ziín zulum asé, iínore hodor bare barái diye Rohingya ókkol din bodin ziyada táiti becabeci muckilati hálot loi samna gorá forer. Ar fúañti fúañti endilla Rohingyar átiyar doijjé dé party ókkol Arkanor fara ókkolor mare gólor buli hoi dhoilla bodhoilla zulum gorí bana banai Rohingya ókkolore farattún niyalai dedde, yíanore yó dahá zar. Ar hálot dekíle becabeci ocánti lage dé endilla dahá zar. Endilla 20 tarík August 2025 or din ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara 50 zon foijjonto ziín niki Mongdur uttore, to Ula, Dajisa, baade Puempiuchong, ziín niki tinnán fara asé, iínore sairó dhagottún binna sóroloti git dóriyoré, endilla ziín niki Rohingyar átiyar doijjé dé hítara fara goillé eén hoiyóre góror baade gór gór endilla gañçedde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki pablik ókkol asé, ítarare aza saf gorí bon gorí felaiyé, iskulor mare zade fuain iskulot za bon gorí felaiyé, ar endilla hár ekkán zaga bon gorí felaiyé. Binna sórolotiyóre tara ziín niki asé, ítara goillé baade endilla doin dikkattún fossím mikká, uttor mikká endilla farar e matáttu o matá endilla gañçer, din bodin dinor mare 8 10 bar goríyoré gañçer, ar honó uggúa Rohingya farattún baáre zai no faribó, ar ziín niki iskuliya fuain asé ítara iskulot zai no faribó, modorosat zade ítara modorosat zai no faribó, ar farattún honó uggúa maincór zodi tarattún endilla andecá lage dé óite gile ítare dola goríyoré endilla Mog bagir torfóttun domki di diyoré saik ókkol gorédde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar endilla tara binna sórolotiyóre házinna foijjonto tarar torfóttun faratiyari endilla git diyoré fara mare gañçai fiça gorí Rohingya ókkolore dinbór becabeci duk tokolif dedde yíanolla buliyóre ziín niki farailla Rohingya asé, ítara basi asé dé Rohingya ziín niki asé, iínore edda Mog bagir torfóttun niyalai dibolla kucíc ókkol, torika ókkol banadde yíanolla buliyóre añára becabeci sintar mare así. Yíanolla buliyóre Rohingya koumor emergency security honó mabala de dahá no zar, yíanolla Rohingya koumore hone hefazot goríbo de yíanor sintar mare añára así buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarare Mog bagiye bos bana dórmo forok de yíanolla buliyóre zulum ottasari ókkol hodor bare barai diyé. Ar endilla Arkanor bútore hás gorí Bodidong, Mongdor mare zulum ottasari ókkol gorónor zoriya ziín niki Bodidongor Rohingya ókkol asé, ítarare endilla zulum ottasari ókkol gorónor zoriya ar hodor bare case ókkol tulónor zoriya Rohingya ókkol táki no fari, di no fariyóre endilla Bangladecór héçake ze kessú asé, kessú bisiyóre faraibolla kucíc goilleyó Bangladecór héçake goitto no de yíanolla buliyóre Mongdu udda Bangladecór border hañsar mare becabeci Rohingya ókkol dola ói táikke. Ehón kula hale 40-45 házar foijjonto Rohingya toitta Mongdur border hañsar mare farai fare fán kucíc ókkol gorér, ar gañitta ókkole becabeci dam gorédde hísabe zentara di farre hítara aileyó, ziyán niki Zailla Diya, baade Lal Diya, baade Suar Diya, baade Bilaccór Diya, iínor mare ziín gañitta ókkol asé, ítara aníyoré buá goráijje, ar ítarare sussar goríyoré raitte hákkena Bangladecór héçake gólileyó, ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, ítara lofali dóriyoré wafes foóñsai dedde yíanore yó hóbor faa giyé. Ar héndilla 1000 2000 foijjonto Rohingya ziín niki Zailla Diyar mare asé, ítarar uggúa video de niki Ruáingga ókkol asé, itará hodún tokolifot mazé asé de, inor uggwá video online or mazé gurer ar hás goríyore DVR News or mazé yó fargaraiyé, ar héçe guragara fuain endilla beca beci maiyafuain ókkol beforda de hísafe onorár muntu video hín házir gora no zar. Ar itará hás goríyore bos bana gura gura no hodún or mazé endilla kuwacca, tiracca, baade ottún zoddir, baade endilla zor or mazé bizi, boiyar ókkol bonor zoriya, fuain, beçiyain, gura fuain, bura manúic itará cíte háfedde dahá zar, beca beci halot hóraf, hána fina yó honó rasta nái, tarattún endilla honímikká zaibaró sara nái, honó ekkán sal diyóre endilla tákibaró rasta nái, endilla dhiyai anor mazé toitta honó dhila goríyore tará zindigi gorédde, tarár halot dekíle beca beci ocánti lage. Ar din Mog bagi ókkol asé, itará bola zuri decóttu niyalai de féledde héçe, héçe din niki Ruáingga ókkol aiyér, beca diya 95% foijjonto Ruáingga Butidong ot de yiánor yó hóbor fa giyé, ar beca diya endilla Ruáingga ókkolor farar mazé yó golti dhorar kiyólla Mog bagiye fara fara saik gorér, ar Indu sarang dóra saik gorédde hísafe eseran thain no gorédde dekíle tarár uore gunári aiyé de yiánolla faralli ókkol yó sara diti beca beci tokolif ói zargói. Endilla halote din niki Butidong or mazé farattú niyalai donor zoriya tará háiti loiti muckil ói zargói. Ar endilla baca madiyore honó dhila zindigi gorédde héttun honó dhila nizor fuaindor feçóli fali fariyum balla en hoiyore din Bangladecor mazé aibólla oziz ekké de kessú asé, ar kessú dhiya ókkolor mazé zindigi gorér, ar kessú endilla goli failleyó Bangladecor BGB r bútore asé. Ehón August macor mazé 1000 2000 foijjonto Ruáinggare endilla din niki Bangladecor BGB ókkol asé, itará wafes foóñsai diyé buli hoiyore yó hoódde yiánor yó zana giyé, ar beca diya 95% foijjonto Ruáingga hín Butidong ot de yiánor yó hóbor fa giyé. Ar Bangladecor din niki BGB ókkol asé, itará hoódde añára taráre dekíle fet furilé yó, kintu añára rakí no farir, uoror order or zoriya añárattún wafes foóñsai diya forer. Ar ek raitor mazé no aiyér en goile 50 zon, 60 zon foijjonto Bangladecor mazé golibolla tará kucíc ókkol gorér. Ar din niki endilla dhoóñr dhoóñr manúic, endilla zimmadar ókkolor torfottún híinore wafes Bangladecottún Bormar mazé foóñsai der. Endilla Ruáingga añárar torfottún 1000 2000 foijjonto nize baze endilla Bangladecottún wafes buth ókkol foóñsai diyé, endilla yó, endilla Bangladecor BGB ókkole hoódde dahá zar. Ar yar age yó ze niki Ruáingga ókkol saádde óite gile 1,80,000 foijjonto Mog bagiye kobza goronor baade Bangladecor mazé Ruáingga ókkol sara loiyé, ziínore endilla UN card kessú faiyé ar kessú no fa, ar tarattún endilla Arkanor halotor babote boyan fúnile dilot de háfe, ar tarár uore ze niki zulum goijjé iín, 25 August or mazé ze zulum goijjé iín to hom, ibár mazé beci zulum gorédde yiánor yó endilla tarár boyan mutabek zana zar. Ar héndilla thal thal kotole am goijjé de Mog bagir torfottún iínore tará inkar gorér. Ar fúañti fúañti de yián niki Mongdur mazé Mog bagiye maijjé, fare beccor mazé iínor yó inkar goijjé fúañti fúañti, ziín niki Butidongor Hoiyasurir mazé maijjé iínor yó tará inkar goronor baade ziín Ruáingga ókkol, faralli ókkol Hoiyasurir asé, itaráre endilla dhomki di, saf diyore, Mogor media ókkolore lizaiyore endilla dhoilla bodhoilla nathok ókkol goríyore faralla córe endilla bola zuri saf di dhomki diyore video ókkol banai social media mazé tuler. Aró Mogor torfottún hoódde ze niki bidecor mazé social media ókkolor mazé Mog bagiye goijjé buli hoiyore noiya misá hotá ókkol hoódde ítara ehón aró misá hotá ókkol hoibó, endilla mazé ziín sóiyi asé iín añára daháidde buli hoiyore Mogor media ókkole dá Mogor fuainde as gorí social media mazé tecerar Ruáingga ókkolor ziín niki activist ókkolor torfottún hoiyé de iínore, ar hítara iín loiyore duniyattún dollar háibolla buliyore endilla noiya hóbor ókkol Mog bagir kélaf féladde endilla hoiyore Mogor torfottún dhoilla bodhoilla propaganda ókkol tará goijjé de híinore no buli hoi ehón misá zibá niki asé ibáre duniyar muúntu dhoóñr abas diyore, zattú takot asé te guzoriyore hoileyó duniyai híanore saf sutura gorí mani loibolla kucíc goré de yiánor yó dahá za. Dehá, ze niki zulum ottisari, hódor baáre kotole am goijjé, duniyar dhoóñr dhoóñr crime ókkol, ze niki duniyar kanun mutabek asé, iínore Bormar militariye ar Mog bagiye báinge de híanolla buliyore Ruáingga koum ze niki asé, itaráre kanun mutabek insáf zetodin foijjonto no de, etodin foijjonto Bangladecóttun Ruáingga ókkol 1 miliyonor uore asé de hítara wafes zaileyó cántir saáte táki faribár héndilla rasta nái buli hoiyóre, zibá niki IIMM or uggwá Nicholas Koumjian hoóde ibár torfóttun héndilla Bangladecót zibá niki interactive dialogue uggwá goríbo de íbar mazé zaibar agottún íbaye ekkán statement bair goijjé de ettún zana giyé. Ehá Bangladecór hókumotor nezam mutabek ziín niki Ruáinggar mabalar babote ham gorédde NGO ókkol asé de ítarar dormiyani mazé uggwá mocora goríbo buli hoiyóre, héndilla September macor mazé UN ot zibá niki óibo, íballa uggwá toiyari ar recommendation ókkol loibo de, héndilla uggwá dialogue goríbo de híbat Nicholas Koumjian ore yó dawot diyé de yíanore yó zanai. Ehá e dialogue híbar mazé hás goríyóre Arkanor mazé óiye de mabala kotole am goijjé de, maiyafuaindór ottisari goijjé de, fara ókkol saf gorí borbad diyé de, ar ziín niki zulum ottisari ókkol clearance operation goijjé de, ínor 8 bosóror uggwá din banaibólla buliyóre héndilla goijjé. Ar den tará niki zimmadar asé, ítarare hámaká sáza doonnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoiyé de yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol asé, íbar torfóttun hás goríyóre kanuni ekkán elannama niyalaiyé, zibár mazé ziín niki Bormar hókumote zulum ottisari ókkol goijjé de ínot Ruáingga ókkolor babote stakeholder dialogue on situation buli hoiyóre, Rohingya situation buli hoiyóre zibá niki dialogue gorér, íbar babote Bangladecór hókumotottún kanuni torika loiyóre duniyar muntu Bangladecór Foreign Minister office e elan goijjé. Ar dialogue híba mari endilla stakeholder dialogue buli hoiyé, zibá niki Rohingyar mabalar babote high level zibá niki mocora óibo, íba 24 tarík, 26 tarík, e 3 din foijjonto mocora híba óibo. Ar e mocora híba UN high level conference olla kessú recommendation ókkol loibolla buliyóre General Assembly side meeting ot óibo de, íballa kessú mocora ókkol duniyar expert ókkolottún loibolla buliyóre goijjé. Ar mocora híba mari zibá niki Bangladecór interim government or Doctor Muhammad Yunus asé, íba chief guest hísafe 25 August or din uçíbo. Ar héçe bútore ziín niki decór bútottún expert ókkol, ar bidecóttuno diplomats ókkol, ar Rohingya representative ókkol, ar international organization or representative ókkol, ar endilla college academy ókkolor zimmadar expert ókkolo íba mare házir óibo. Baade e dialogue íbare goríbo de bos bana fañssán foijjonto endilla themes or uore hotá hoibo, fañssán foijjonto corotor uore. Ek lombor mare hána finar modotor babote, ziín niki camp or mare Rohingya ókkololla beca beci zorurot. Dui lombor mare repatriation or babote biccác foida goríballa buliyóre hotá hoibo, biccácor babote. Tin lombor mare ziín niki zulum ottisari Rohingya koumor uore óiye, inor insafor babote. Sair lombor mare mabala in asa no fan, honó hoda sucekka no fan, uzu goríyore mabala hál goríbar babote. Fañs lombor mare mabala yián hál goríbo de hotodin foijjonto lagibo, hoddur lagibo, hotodin tákibo, inor babote hás goríyore dialogue íba mare mocora solibo de yiánor yó endilla Bangladecór Foreign Minister office ottún elan goijjé. Ehá duniya thiyattún Rohingya koume añárare maijjé, haitté, baade decóttun bair goijjé, fara ókkol sak gorí diyé, genocide goijjé, eng hoi hoiyóre, never again buli hoi hoiyóre, aijja 7 bosór foijjonto guzori felaiyé, ekkada adda Bormar hókumotor sul duniyaiye hári no fare, aró tará beca beci takot ola ói giyé goi. Ar Rohingya koumor uore yá zendilla age zulum goijjil, Ittún aró dhabol goríyore hoódde de zulum ór, bos banai uniform bodoille de, foila Bormar hókumotor dá military ye goijje, ehón Mog bagi hókumot goró buli hoi Ruáingar fiçor uore alsódde, yiánor yó daházar, ar tara dunúzonor ek lombor moksod óilde Arkanottún Ruáinga ókkol sáf gorí tara Mogor zomin banaibar kucíc ziyán niki asé, yiánoré ódode kamiyab gorér híinot Ruáingar organization ókkol, Ruáingar activist ókkol, leader ókkol asé de ítara bos bana duniyaré hoódde añáre maijje, háitte, goijje, endilla hoór, añáre insáf do, en goró, en goró, en kor, Bormar hókumotor hélaf sanction lo, en kor, kintu Ruáinga koumoré tara ettefak gorí nofarer, tara zar zar uore tete rasta uggúa uggúa lor, talla uggúa dhai kemottu banar, ítara alok alok bák bák ói zargói, mottú edún manúic asé, mui uggúa ettór leader, endilla hoi hoiyóre tara zindigi gorér. Ruáinga koumor ham honímikká noór. Ódde din bodin Ruáinga koume noóile Facebook oré buzar, noóile héndilla statement giya goríyore Twitter endilla inoré buzar, honíkka action lodde dahá nozar. Hañ, nizor uore óiye de zulum inor, añárattún mehénnot gorí, añárattún há foribó, en hoiyóre honíkka ódde dahá nozar. Ar becadiya ziín niki RNC hoór, ítara elan gorédde daházar de Ruáingar hók, Ruáingar bodola, Ruáingar azadi, Ruáingar muçor bútore, Ruáingar activist ókkolor muçor bútore endilla yó hoór. Héndilla óile Ruáingar activist ókkolor muçor uore bútore ódde gile Ruáinga ókkol endilla duk fadde, endilla zulum hadde, endilla góca hadde, ítarar azadi tuáñrar muçottú niyalaiyóre no kiyá dór? Yián ek hotá, añára Ruáinga koumor nojuwan ókkolottú sual aiyé, yiánoré onoráttu zodi hímmot táke de óite gile, onorá zodi héndilla demake aiyé de óite gile, Ruáinga koumoré hók dibar rastagán koumor muúntu dahái diba buli acá gorí. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.